Hello, everybody. Thank you very much for joining us once again here in Enlace. We have a special presentation right now with the City of Charlotte. We have a great presentation coming on. We're going to learn a little bit about how pollution and poor air quality can really cause chronic illness. So today we have with us two representatives from the City of Charlotte Solid Waste Services. We have Beverly Sanders, the Public Information Coordinator. And then we also have Henry Sandoval, who is the Operations Supervisor for the City of Charlotte Solid Waste Department. Again, this presentation will be in Spanish and English, and I'm going to turn it over to Beverly right now. Beverly? Thank you, Mara, for that introduction. We are so excited to be with you all today and presenting on how to build a sustainable Charlotte. I am Beverly Sanders, and I work with the City of Charlotte Solid Waste Services, and I have my wonderful colleague here, Henry Sandoval, who will be helping me with the presentation. Buenas tardes, mucho gusto. Y soy Henry Sandoval, soy supervisor en operaciones. Y voy a tratar de traducir todo lo que ella diga para que tenga la información en español. So to begin, we're going to give you a little background about the City of Charlotte Solid Waste Services and what we do. Vamos a darles un poquito la idea de lo que hacemos nosotros aquí en la ciudad. The City of Charlotte Solid Waste Services provides weekly collection for 363,000 single-family and multifamily units. Nosotros proveemos el servicio a 363,000 familias o casas de familias de familias. We provide 4 collection services, which are garbage, recycling, yard waste, and bulk items. Proveemos el servicio de recoger la basura, el recycle, la yarda, el bulky. We also provide special services such as cleaning uptown, litter picking, and street sweeping. También hacemos el servicio de recoger lira en el downtown y también hacemos el servicio de barredoras en las calles. If you have a green or a gray card at your home, that means you receive our services. Si tú tienes un bote de basura verde o un bote de recycle verde y uno de basura gray, nosotros te proveemos el servicio. So we want to talk about how garbage affects our health. So garbage is a major contributor to global warming. Queremos hablar de cómo la basura contribuye al global warming y cómo la basura es un contribuidor global al calentamiento global. Landfills are the 3rd largest contributor to methane gas emissions. Los landfills, que es donde va la basura, son los contribuidores, el tercero en contribuir al gas metano. Whenever you put anything in your garbage cart or put any bulk items to the curb, it is going to the landfill. Todo lo que tú pones en la basura va para la landfill. And at the landfill, methane gas is created, and methane gas is a detriment to our environment, or it's dangerous because it's 25 to 72 times more potent at trapping heat in our atmosphere than carbon dioxide. Y todo produce el gas metano, que es 25 a 72 más fuerte que el CO2 que calienta nuestra atmósfera. And all of this heat in the atmosphere, or global warming, it has a major impact on our environment. Y todo eso impacta nuestro ambiente. So global warming can cause things such as hurricanes, flooding, which we saw a lot of last week, wildfires, which are going on in the West, like Colorado and California, and pollution. Todo esto, global warming, contribuye a todos estos fenómenos como huracanes, llenas de agua, fuegos como los que están en California y polución en nuestra agua. And pollution is a detriment or is dangerous to us because it creates poor air quality,
which is important because we breathe that air in, and poor soil quality. And that's important because most of our food comes from the soil. Y contribuye, la polución contribuye al aire y a la tierra, y eso contribuye a la calidad del aire que sea baja y la calidad de la tierra que esté contaminada. So we're breathing in those dangerous gases and we're eating or consuming those dangerous gases. Y entonces estamos comiendo, cuando está en la tierra, comemos los vegetales, lo que se produce de la tierra, comemos los contaminantes, y en el aire, pues los respiramos. This is actually a picture of the flooding that happened last Thursday. Y esta es una foto de la llena que hubo el jueves pasado aquí en Charlotte. So there's a direct connection between your health and the environment, and actually pollution is responsible for over 100,000 deaths per year. Entonces hay una conexión grande entre el global warming y la contaminación. Y esto es un ejemplo de que 100,000 personas al año sufren de enfermedades crónicas. Yes, these deaths are from chronic illnesses such as heart attacks, strokes, lung cancer, and diabetes. Ataques al corazón, cáncer en los pulmones y diabetes. So it's not all bad news. There are some things that we can do to improve our environment, which in turn improves our health. Those ways are through 4 waste reduction strategies, which we will talk about soon. Hay 4 maneras que podemos, no todo es malas noticias, algo se puede hacer. Hay 4 maneras que podemos reducir la contaminación y estrategias para poder mejorar nuestro ambiente, que vamos a hablar después. The first waste reduction strategy is composting. La primera estrategia es composting. Composting is turning food waste into soil. Composting consiste en convertir comida en tierra. Although the City of Charlotte Solid Waste Services does not provide this service curbside, you can do it in your own backyard. Nosotros no proveemos este servicio, pero una persona lo puede hacer en su propia yarda. So composting is great for improving the soil quality because you are returning that food waste back into the soil. Imprueba y mejora la calidad de la tierra si lo haces. It also improves the air quality because you're taking the food waste out of the garbage, which in turn reduces the food waste from going to the landfill. Y también imprueba la calidad del aire porque reduce lo que tú mandas al landfill y produce menos gases. It reduces food waste. So actually it's food waste mixed with other items that you throw in the garbage that creates that methane gas. Y eso es lo que produce el methane. Cuando tú mandas desechos de comida orgánicos y la basura, eso produce más gas metano. So if we take that food waste out of the garbage and put it back into the soil, it is improving the air quality. Si tú sacas la comida de la basura y la pones en otro donde haga compost, tú estás ayudando a que no se produzca tanto gas metano. The soil that's produced from composting is great for gardening. It's actually called black gold because the crops that come from that compost are very fruitful. Y te ayuda en el jardín porque produce ingredientes que le ayudan al jardín a tener mejor consistencia. Last but not least, composting reduces packaging. So if we're eating more live fruits and vegetables, we're no longer relying on that packaged food. Y también ayuda a que no se usen demasiados paquetes. Y como si usas más comida orgánica, reduce que tú uses demasiados paquetes plásticos. Eating more live fruits and vegetables can reduce your waste, as in your garbage, and your waistline. Y si usas más vegetales, te reduce la cintura también. The second waste reduction strategy is upcycling. La siguiente
La siguiente estrategia es upcycling. Upcycling is taking something you no longer use and giving it a second life and a new function. Esta estrategia consiste en agarrar algo que ya no usas y usarlo en otra cosa, pero darle otro uso. The items you can upcycle include clothes, plastic bottles, furniture, like think like HGTV, do-it-yourself activities, and mason jars. Incluye ropa que puedes reusar, botes de plástico, muebles que les puedes dar otro uso. Dice ella, como los HDTVs, copas de mason jars. No sé cómo se dice en español. The picture to the right is a great example of using mason jars and old furniture to create a very beautiful display with plants. La foto, la de allí en su televisor, enseña cómo puedes reusar algo de plástico y de mason jars que los puedes usar para poner como un adorno en tu casa. The third waste reduction strategy is reusing, using an item over again. La tercera estrategia es reusar. Reusar significa usar algo de nuevo, la palabra lo dice. So this is also great, like we're coming up on the holidays, you can think about hosting a holiday dinner, and instead of using paper or plastic plates, you can use dishes and cutlery. Like, esto viene con los holidays, los días festivos que vienen ahorita. Tratar de no usar tantos platos desechables, usar siempre los mismos platos plásticos o de vidrio y usar los mismos containers, y los straws, dice que si son de metal, volver a usarlos. Also, you can reuse clothes. Let's say you no longer wear them, you can donate them to Goodwill, Salvation Army, or other nonprofits. Y si tú no hay ropa que no usas, tú la puedes donar. En vez de tirarla a la basura, donarla a que la use otra persona, y la puedes donar a Salvation Army o cualquier, tu iglesia o algún lugar así. Instead of using plastic water bottles, you can use reusable water bottles, such as the ones pictured on the right. Y también en vez de usar botes de plástico, puedes usar en la foto en tu pantalla, están otros botes que son reusables para no usar demasiado bote plástico. And the last, but certainly not least, waste reduction strategy is recycling. Y la última de todas es recycling. And recycling is converting waste into reusable material. Y es reusar el material que se recicla en otras cosas. And recycling can be tricky, but there are only a few items that are recyclable. Es un poco confuso porque solo son pocas cosas, no es todo lo que se recicla. The items that are recyclable include paper, plastic bottles with necks, cardboard, aluminum and metal cans, and aerosol cans. Eso incluye el papel, el plastic bottles que tienen cuello, no uno que no tenga cuello, el cartón, aluminio y botes de metal y los botes de spray. There's a huge problem with recycling because people like to bag their recyclables, and there should be absolutely no plastic bags in your recycling container. Y hay mucho problema que tienen que van embolsados y no tendrían que ir en bolsa, tendrían que ir a lo libre, sin bolsa. No puede ir ninguna bolsa plástica en el recycle. All right. To wrap up this presentation, we want you to know that the environment definitely impacts our community and our health. So let's go back to those pictures, or that picture that you saw in the beginning of the flooding. Things like that will continue to happen if global warming increases. So we want to do all that we can to decrease that. And so the way to do that is to use the 4 reduction strategies, which are composting, upcycling, recycling, and reusing. La mejor, vamos a terminar todo en conjunto, y que el medio ambiente es muy afectado y afecta a nuestra comunidad y nuestra salud.
usando las cuatro maneras que les enseñamos ahorita, se puede reducir todo eso. Y una acción pequeña puede ayudar mucho. Se me adelantó mucho un poquito. We all must do our part. It may seem like a daunting task or like too large of a task, but we can definitely all do it if we all chip in. Podemos hacerlo, pero si todos, es una acción muy grande, pero podemos hacerlo si todos ayudamos un poquito. And we can take small steps to get to this point. So if just by using a reusable water bottle instead of a plastic water bottle or composting, those things can help tremendously. Y son poco a poco se puede mejorar si usamos estas cuatro reglas como composting, recycling, reusing, and what's the other one? Recycling, reusing, and upcycling. And I'm going to open it up for questions if anyone has any. ¿Alguna pregunta? Thank you. Thank you, Beverly, and thank you, Henry. Great in presentation, a lot of good information here. Real quick, I have a few questions. I don't know if you went over it when you said the cans, the recycling cans. What are the colors? What's the purpose of the colors, the green ones and the gray ones and the black ones and what have you? Is there a specific color? Yes, so the gray can is only for garbage and the green can is for recycling. And they go to two different facilities. So it's very important that you put the proper items in those cans. So the gray can goes to the landfill and the recycling can which is the green can, goes to the materials recovery facility. I don't know if you can say all that. Bueno, el color gris es para la basura y solamente basura. El verde es todo lo reciclable. Van a diferentes porque el gris va directamente al landfill o donde se bota todo. Si vieron la foto del montón de basura, ahí va todo lo que está en el container gris. Lo del verde va a una planta donde lo procesan y lo separan. Y separan el vidrio, separan el plástico, pero va para diferentes lugares. And if you don't put the correct items in your green recycling can, all of that can go to the landfill, which we learned produces that methane gas, and that's what we don't want to happen. Sí, y si se contamina el bote verde, si alguien, por ejemplo, bota algo de comida en el bote verde, ese se arruina automáticamente. Todo el trabajo que se hizo de separar eso no sirve ya porque se bota al landfill, porque no se puede poner a la máquina donde lo separa. Okay. Porque no se puede contaminar ni uno ni el otro. Cool. Thank you. Gracias. That's very important because I see a lot of people, especially with the parties and stuff, they start putting different things in both cans. So you need to make sure that the gray one is for garbage and the green one is for recycling, right? And if you need a second can, either green or gray, you can call 311. Okay. Si estás un bote verde o gris, puedes llamar al 311. Ellos tienen servicio en español también. Y puedes, no sé si, pero es que tienes que comprar el segundo. Okay. Tell me a little bit about solid waste. I mean, what is the function of solid waste, and how long have y'all been in your positions? So solid waste is responsible for collecting garbage, recycling, yard waste, and bulk waste from city residents, city of Charlotte residents. And I say that because you may be living in Charlotte but not receive city collection. That's only because there are like boundary lines. But we provide service for about 800,000 residents. And I am the public information coordinator, so I'm responsible for providing education for residents. So if you ever need a presentation, you can reach out to me. I've been in my position for 3 years, or I've been with the city of Charlotte for 3 years. Okay. ¿Quieres que traduzca lo que ella dijo? O... Sí, traduzca y también platica de usted. Okay,
Ella se llama Beverly y ella es hace las presentaciones y comunica a las personas la mejor manera de hacer un buen reciclaje y cómo separar la basura de la recycle. Y como Solid Waste, nosotros proveemos servicios de recoger su yarda, recoger su basura, servicios de bulky. Servicios de bulky significa cuando tú tienes un mueble, una TV o una cama que tú la quieres sacar, tú llamas al 311 y tú le dices que tienes un bulky pickup y ellos te hacen un schedule, eso es una especie que te hace un servicio especial. Y tú le dices, hey, tengo unas sillas que ya no las uso, las voy a poner afuera para que te las lleves. Tú llamas al 311 y ellos pasan y te recogen eso. Un refri que tú no tengas, que no uses, pero tienes que llamar primero antes de sacarlo. Y ya ellos te dicen qué día van a pasar y tú lo recogen. Y también el servicio de recycle. Y mi nombre es Henry Sandoval y tengo 10 años trabajando para la ciudad de Charlotte. Ah, qué bueno. Okay. And I think the final question I have, if anybody has any questions about recycling, about bulk, about solid waste, or if I'm new and I want to find out when is my pickup dates, what number should they call? 311. 311? So that's the magic number. And I have, thank you, perfect segue. Here's our contact information. So you can go to the solid waste website, curbit.charlottesc.gov, and find out all you need to know about our services. You can also go to healthycommunitiescot.com if you want to learn about the composting, upcycling, reusing, and recycling. And if you want to reach out to me, you have a question, my email is below as well. Perfect. Mi número no está ahí porque yo casi no tengo, solo vine a ayudar a señorita Beverly un poquito, tratar de traducir un poquito de lo que ella decía. Me confundí un poco en varias cosas, pero es que casi no lo hacemos. Pero nomás trataba de ayudar. No, y el número para llamar a todos de los servicios y todo, ¿cuál es el número mágico? El número mágico es el 311. Ok, y hablan español ahí. Ellos hablan español y usted, como le dije, si usted tiene cualquier pregunta sobre basura o porque también usted puede llevar cosas a los donde va uno a botar, a los landfills. Ahí también hay información y le dicen cómo llevarlo y a dónde lo puede llevar, lo que usted tenga. Okay, perfecto. And I think that we have no more questions on the Facebook, but this was like great information. Like I said, hopefully everybody will look at this afterwards, after work, because I know it's in the middle of the day, but we have a lot of hits after like 5 o'clock. And also we'll put it on our YouTube channel. But thank you very much, Beverly and Henry, for being here and providing us this information. Thank you. Gracias. All right. And for everybody that's watching us on Facebook Live, do not forget this Wednesday, we will have another presentation coming up and we will have it here on our Enlace Facebook Live channel. Thank you very much. See you later.